Bumung tamo? Purni Singh. Kokborok da man? Mano sir. Darjeeling da ngamni kami? Darjeeling. Singla, singla. Mosom je rwchapnai. Kokborok sir. Kokborok. O sal pohor sa, o nokbaro sibwi tongsa, tala thukrirok chwngwi tongsa, ani sago langma tongsa, tongnai nini ani halo, molbrumni chini halo, khwnadi o khani koro, waisni achaina nango, achainai nini bagwino, swngchar bai choba khlaibo, nini loge tongna hino. Mang bai sampli kakya tei, khumbar bai bahai tongna tei, nokha bai chumui tonglai tei, nwng bai tongna hino bwkha, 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 o bwkha, o bwkha, o, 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 o. Jorani swkang mwtai rwphano, nono twlang khe yang segwi tobunai. Kobwi hamjakmano kobor bwi hwnkhe, ibo kobor wngwi phunuknai. Ayang masingo nono rwktharna nangkhe, aro phano nono rwkthar phainai. Siyai kwmani surimao, mwtaini thani nono simi sannai, tongnai nini ani halo, molbrumni chini halo, khwnadi o khani koro. Waisni achai. Mwsanai kha sir, ani kok bai mano. Acha brother, nini bumung kisa sai khna sama. Ani bumung khe Purni Singh Molsom. Purni Singh Molsom, nini kami? Kami khe Darjeeling kami. Ang nong kami ro thang phaijak si do. Mwkhwtwng rok ang waisa su thangwi paikha ta nong aro. Hwnkhe nini to audition paigra kha. Nwng tabuk bahai feel khai tong, bahai ma tong tabuk? Tabuk belai no khatungwi tongo, karon tak ani first audition, kisa nervous bo tongo, hai phano nervous no khibiwi ani ang confident khe rwchabwi tongo. Nini performance rok no nugwi judges rok ni je expression ba borok je reaction bahai ma tong khana? Abo to ang aswk kha kajak ya, hai phano belai kha kamani hinkhe ani rwchapmung digi kha kao. Hai phano ang asa khaio judge rok no bo ang kisa le impress khai khana hwnwi. Nwng sak baithang, nwng sak baithang le nini rwchapmung no rwchapmani pore ba performance ni pore nwng tabuk bahai feel khai ma tong ba nwng 100% rwma hai ma tong na teisa kwbang rok rwma hai ma tong kha? Tabuk kisa tamo hwnsinai nervous tongo, karon khe select de wngnai wngya, abono kisa bwkha bai kiri tongo. Hai phano ang hwnai kaisa ang tabuk life ni first audition rwmani, aboni bagwi belai no hambai o audition ni bagwi no. Tei chini je Tipra Idol no inaugurate khainai rok no bo belai belai. That means, hambai. ADC haphang rok no hai diba? ADC haphang rok no. ADC haphang ni je chini EM Suhel Debbarma, bini bisingtwi no program joto tongmani amo siyango. Ang bagwi nini chini EM saheb no nwng Hambai. Thank you rwna muchungo hai diba? Thank you. To, nono bo chwng belai kheno thank you, belai no hambai. Tai nwng select wng tongnai chwngbo. Tamsinai, good luck nai. Hambai. Hambai. Okay.